Provincia San Juan Bautista del Perú. Padres Dominicos, siempre arriba. Allin p'unchay kachun qankunapaq llapa llakichispaq Perú suyu llaqta masiykuna iñiq masiykuna. Nuqa wayqikichis, nuqa turakichis, Fray Manuel Quispe, huk hatunkaray marq'arikuy napaykuyta aparichimukichis kay programayku Predicación Dominicana en los Andes nisqa ukhumanta pacha. Wayqipanaykuna, yachasqakichis hina ratun kay watapas tukurakapushan, kunanqa ñataq tarikushanchis kay 14 de noviembre nisqa p'unchaypiña. Chaymanta huk domingo p'unchaytan ashwan raymichasunchis kay Cristo Rey nisqata. Chaymantataq chayaramunqa primer domingo de Adviento. Chaymanta Navidad p'unchay kanqa. Ichaqa manaya hayk'aqpas tukukunchu Diosninchismanta taytanchismanta rimaykunaqa. Chaymi nuqapas kunan p'unchay ancha kusikuywan tukuy kallpaywan kutiramushani munay Diosninchispaq taytanchispaq siminkunata aparikamuspa. Kunanmi likarisunchis qhawarisunchis kay Evangelio de Marcos capítulo 13 versículo 24 al 32 nisqataya mast'arisunchis. Chaypin Jesús rimapayan kay apostolin nisqankunata nishan waqmanta kutimunanpaq. Chaypiya aqnata nishawanchis qhawari. Chay p'unchaykunatan kay ñak'ari qhipakunata inti tutayanqa. Killakunapas manan k'anchanqañachu. Hinallataq quyllurkunapas hanaq pachamantan pasallamunqa nispa. Chaypaq urachanmantan ashwan nishawanchis aqnata qhawari. Chiqaqtapuni niykichis, kay rimaykunaqa manan hayk'aqpas tukukunqachu. Hanaq pacha, kay pacha tukukunqa. Ichaqa nuqaq simiyqa wiñaypaq wiñayninpaqmi kanqa nispa. Chaymantapas nillawanchistaq kay p'unchaykunata, kay urakunatapas. Ichaqa manan pipas maypas yachanchu. Nitaqmi hanaq pachapi angelkunapas, nitaq churipas, ashwanpas yachan Dios yayallan nispa. Kunanqa tapuykunchismancha imatataq hayk'atataq rimapayashawanchis kay Santa Qillqari nispa. Wakinqa manchakuypispicha kashanchisman. Manaya wayqikuna panaykuna manchakunanchischu. Ashwanpas kay rimayqa kashan nuqanchispaq iñiyninchispi ashwan ch'illa sayananchispaq. Ashwantaraq ancha allinta sapa p'unchay munayta kawsaspa purinanchispaq kashan. Imanaqtintaq kay evangelista Marcos chayta qillqarin? Haqay kasharan suqta chunka anchay watakunapisiya ñawpaqkaq cristiano runakuna kasharanqu qatikachisqa. Kay Imperio Romano nisqaya qatikachisharan. Chaymanta kay Nerón chaya ashkha cristianokunata wañuychisharan. Chayraykun kay evangelista Marcos payman qillqarin aqnata ama manchakuychischu taytanchisqa Diosninchisqa kutimunqa nispa. Chaytan wayqikuna panaykuna rimapayashawanchis taytanchis Diosninchis kunan kay p'unchaykuna. Qankuna yachashankichis mañinpiqa huk wayqinchiskuna huk pananchiskuna riki niwanchis kay p'unchay chayaramunqañan qan manchakunaki chayqa manan kashanchu nispaya nishawanchis. Chayqa manaya nuqanchisqa iñiq runakunaqa católico runakunaqa ashwan manchakunanchischu. Ashwanpas ñawpaqman puririnanchis iñiyninchispi anchata munanakuspa. Chayllatan kunan rimapayashawanchis Diosninchis taytanchis. Chayna kaqtinqa waqmantaya huk hatunkaray napaykuy kachun llapa llakichispaq. Diosninchis taytanchis munayta saminchasunkichis imaymana ruwayniykichispi, kawsayniykichispi, llank'ayniykichispi, hinallataq mamanchis Virgen Mariapas munayta kay llikllawan llapa llakichista mayt'uykusunkichis. Chayna katinqa nuqawanqa huk kutinkuna kamaña wayqi panaykuna. Profeta Isaiaspa qillqan willakun Diospa llaqtan nisqa Yahvémi wijch'upuwan nispa. Diostaqmi nin manan hayk'aqpas qunqaykimanchu maki quchayki